Bo ta wak e produktonan aki? Bai djabièrnè awo nan ta na 20% di deskuento huntu ku tur otro produktonan den nos tienda. Ta kòrda e promé benta? Sí, e benta ta e dia nos habri dia diesshete mainta. Un rato despues ku nos a habri e promé kliente a drenta, el a kumpra un bar di chokolati Tiger Milk di marka Weider di suplemento. Disco, nos ta bai 34 aña pasá. Kon a kuminsá, kon a bini e idea di esaki? Wèl, aña 88, 17 di ougùstùs, por sierto, nos a kuminsá ku nos apertura ofisial di Giannis Gym na Santa Cruz. Kaminda mi a bula e tempu ei bai Merka, semper a bende produkto merikano. Mi a kumpra suplementonan e tempu pa deportivo, so ta esei ta den di haber ku gym. Anto einan nos a kuminsá ku bendementu suplemento, ku nos ta tin úniko na Aruba tambe ku ta ta hasié. Anto djeinan a nase idea siguiente, siguientemente pa nos bai habri un nutrition center mes i sera e gym, pasobra nutrition center tabata hasi hopi falta e tempu ei na Aruba. I nos a, ironia ta ku nèt 17 di ougùstus e siguiente aña mi a tuma e lugá aki den, 17 sèptèmber nos a habri ofisialmente. Nos ta nos ta tuma un desishon di di mes ku tur aña ku ora nos selebr'é nos ta pone, pero mirando ku el a kai djadumingu ta ta mas ideal hasi un wikènt i en konekshon tambe ku ta pago di esnan traha den sektor gubermental ku no tin manera pa mas fe ora kisas pa kumpra suplemento e dianan ei i nos tin ful e tienda nos ta ofresé 20%. Wèl despues nos a kambia hopi di konsepto nos a bai den hopi di salud awor ku mi tin ku bisa entre entre 50 pa 60% di esnan ku ta drenta e porta ta rond'e algu sea pa mehorá nan kondishon físiko, mehorá salud i asta nos por bai asina leu di kombiné ku nan remedionan pa enfermedatnan ku ya nan no ta wei tantu resultado p'e di kual nos ta hasiendo pa masha aña kaba. E poko a poko pero el a bai ful den esei mirando ku hopi hende ta preokupá ku nan salud médiko ku nan no ta haña resultado p'e i mi tin bastante eksperensia tambe den e materia di kiko mi lo por duna nan pa rebasá nan remedio òf kombiná ku nan remedio manera semper nos ta sugerí nan hasi. Semper nos ta bisa nos ta abri nuebe ora i trinta di mainta, pero mi mi no ta kòrda kua ta e último biaha ku mi a sali seis ora i trinta dje aki den. Ben semper nos ta abri pa kualke kliente ku drenta, nunka nos ta bisa nan nos ta bai sera. Semper nos ta keda yuda nan te na último. Gianni's Nutrition ta situá na Hendrikstraat 19, nèt tegenover di korte. Bin serka nos entre nuebe ora i mei te ku seis ora i mei di atardi di djaluna pa djasabra. Òf bishita nos wèpsait na www.giannisnutrition.com i follow nos riba Instagram i Facebook.